Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 42 kaw na 46 hta na rai nga ai. Nanhte dingnye lu myit dai. Nanhte gaw masat n mu mat ai lup sung hku ni zawn, dai ntsa e masha ni hkawm sa lu hkra, prai mat ai lup ni hte bung nga myit dai, ngu wu ai. Shaloi, tara sara ninghkring langai htan tsun ai gaw, Sara e, nang shing nga nna tsun ai gaw, anhte hpe mung roi jahpoi lawm nga ndai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shing rai, shi tsun ai gaw, nanhte tara sara ninghkring ni mung dingnye lu myit dai. Nanhte gaw masha ni gun hpai yak ai lit ni hpe shagun nhtawm, nanhte hkum nan gaw dai lit ni hpe layung hte pyi n hkra yu myit dai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Hparishe ni mara lu ai lam Yesu tsun ai hpe na lu ga ai. Anhte shinggyim masha ni a prat hta myit ra marin ai lam ni hpe tawn kau lu yang she, anhte a myit masin wenyi gaw Karai Kasang kaw lu du na rai nga ai. Shing rai, Madu Karai hpe n hprai ai sha, myit maju jung kamhpa nawku daw jau ai lam gaw, nanhte Karai Kasang kaw tawn da ai tsawra myit hte masha ntsa tawn da ai tsawra myit ni grau grau galu kaba wa ai nga, san pra ai Teresa tsun nga ai. Dai majaw, shi tsun ai hta, tengman ai hku akyu hpyi ai lam gaw, masha ni hpe tsawra myit rawt jat ya lu nna, mai kaja ai lam a asi apu ni nan re. Ya dai ni chyum mungga hta, Madu Yesu gaw Karai Kasang a tsawra myit hte tara rap ra lam hpe manu n shadan nna, n ra ai nawku hpung a hkan sa lam ni hpe chyu madung tawn da chye ai Hparishe ni hpe tsun madi madun da nga ai. Shanhte ni gaw nawku hpung tara ni hte rip kawp tara ni hpe tup hkrak hkan sa ni rai tim, Karai Kasang a tsawra myit hte masha ni a lapran e shada da tara rap ra ai lam hkan galaw na malap mali rai nga ma ai. Dai majaw, anhte mung Hparishe ni zawn n byin hkra, shading sharai nga sa ga law.